Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran gulai enggau kami pa Aipan dipanchar terus ari studio BRTM Kuching. Aipan sehari tu hari 4 27 bulan 1 begulai enggau aku Sami Ipat. Kita ngepun ke Aipan enggau berita tu. Perintah bejalai ke langgur pengelikun Jalai Alun Malaysia PKJRM 2022-2030 dikena ngangkat ke pemanah ikas pengelikun enggau nyaga pengelantang orang ti betengah ke Jalai Alun. Pengawaknya setipak enggau juluk ati ti deka Malaysia nyadi menua ti nadai kes bebadi nyawa ketegal penusah Jalai Alun. Menteri Perengka Pengangkut Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong madah ke PKJRM 2022-2030 tu ngemerat ke 10 batang perkara pengelikun nyengkaum matau ngau mansik ti efektif, orang ke mai motosikal ti selamat, pengatur ikas pengelaju ngau pejalai pengerja pengawa ti selamat. PKJRM 2022-2030 tu ngembuan mayuh bengkah batang tuju dikena ngangkat ke pemerti ati ngau ulah kelimpah hari dikena nerit katur. Nitih ke statistik polis di Raja Malaysia, bisi 418,237 kes penusah jalai alun direkod ke bak tahun 2020 ngau 4,634 kes bebadi nyawa. Lalu nakak bulan 9 tahun 2021, 255,532 kes penusah jalai alun bisi direkod ke ngau 3,302 kes bebadi nyawa. Ngenang kempen pengelikun jalai alun ngau operasi bersepadu bersama ngau Tahun Baru Cina 2022 ti dipejalai ke berengkah 25 bulan 1 nyentuk ke 8 hari bulan 2 tu, Datuk Seri Dr. Wee madah ke 2,200 ikut raban JPJ dianjung kawak meresa bas matau ngau nginau gaya jalai alun. Bepersa RTK antigen kediri empu sebedau ti betemu bergelumuk ngau orang diri sebilik atau ke bala pangan. Nyak jaku lalau ti dipansut ke Sapit Kepala Menteri Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian dalam akaun Telegram ia berserimai ngau pengerami Tahun Baru Cina ti dekat dintu kena hari 2 minggu baru. Datuk Seri Dr. Sim madah ke bala temuai ti datai ngusung mega patut dulu beperesa ke diri kena nyeliah ke pengelekai COVID-19. Kelimpah renya ia mega ngelalau mensia mayu ngambi ke milih serta ngerikod nama bala temuai ti bisi datai ngusung sida. Mensia mayu mega dikingat ngau jaku tindak ngasuh sida nemuai ngabang enti sida ngasai ke diri nak nyamai isi tajak nak raya tau ke ngembuan pemutus ti negatif laban pemutusnya tau salah. Ia madah ke angin ti berjalai ngau manah mega patut dikemeran ke lalu mensia mayu patut semampai nukang ke pintu ngau penjan. Orang ke bempu rumah mega dilalau meresi rumah tiap kali udah orang datang ngabang. Upis Jil udah ngemendar ke orang nemuai ngabas kaban sidak ke dalam Jil berengkah hari 3 ngagai 7 hari bulan 2 tu ila berserimai ngau Tahun Baru Cina. Sidak tu dikemendar ke berjakuk berandau ngena dua cara, ianya berjakuk betungak mua ke bala temuai ti udah tembuk petujuk vaksin tau ke berjakuk ngena video call. Upis tu ba sebengkah penerang sehari tu tadi madah ke siku-siku orang ke dalam jilnya semina dikemendar ke sekali aja nerima penatai sidak sebilik lalu penemuai tu semina dikemendar ke ba orang ti udah ngaga appointment aja. Appointment boleh digaga ngena sistem iVisit ba website www.prison.gov.my bertelefon ngagai rumah jil tau ke ngenatai ke peminta ngena email tau ke surat ngagai upis jil. Rumah jil dekat netap ke hari ngau jam nur sidaknya tau bertemu, ianya sepengudah appointment ke digaga lalu sidaknya semina dikemendar ke bertemu naka 30 minit aja berpanggai ba rumah jilnya empu. Semina dua iku aja orang ke sebilik ngau sidak tu dikemendar ke upis jil nemuai lalu bala temuai ti umur 60 tahun sidaknya ditetap ke ndak tau ndak gerai serta nadai tanda kena penyakit. Bala temuai mega ndak tau ndak nitih ke SOP langgur pemulai penegap menua lumpar keempat ti udah ditetap ke kena sidak tu bertemu. Penusah bah sigi nak boleh diselia tang kitai oleh sedia serta nyikap diri napik penusahnya. Utai ke berguna benar ianya seliah ke diri ari perkara ke endak disadang nyadi. Tu tips nyedia ke diri sebedau kena penusah bah. Kesatu, sedia ke barang ti diguna ninting ari baka ubat, lampu picit ngau beg garik sebedau pindah. Kedua, perengka pengangkut diengkah ba endur tertinggi serta dikunci. Ketiga, simpan dokumen ke berguna ba dalam perengka ti endak mudah tamak air serta diengkah ba endur ti likun. Keempat, jampat. Simpan nombor telefon diri sebilik, orang sepiak, balai polis, sepital enggau bomba ke guna enti sema bisi ditumpung penusah. Kelima, ngulihka penerang ke pemadu baru ari radio, TV enggau opis ke bekaul baka bilik operasi penusah bah menua tauka pelilih menua. Betemu baru. Opis Menteri Pelajar Tinggi KPT megai tanggungpengawa nyediaka bala graduate ba Palan Pelajar Tinggi IPT nyadi siku orang ti tuai runding pasal politik beduduk ari pengawa bejalaika atur undi 18. Menteri Pelajar Tinggi Datuk Seri Doktor Noraini Ahmad madahka pekara nya beguna bendar laban raban tu patut disikap enggau buah pikir ti betul pasal gaya politik menua nyengkaum nyikap sida nyadi siku tuai menua dudi hari ila. Dato Sri Doktor Noraini madah ngena ubah Akta Universiti dan Kolej Universiti AUKU taun 2019 ti nganti Seksyen 15 bracket 2 bracket C, bala graduate patut diajar pasal pekara politik nyadika praktikal ke chukup manah sebedau sida pansut ngagai palan raban bansa. Nitihka riput interim Kajian Memprofil Literasi Politik Pelajar IPTA ti dipejalaika KPT ba taun siti tu kemari, ngayanka literasi politik ba bala graduate ulih dikemansang ngena chara ngelati enggau negapka elemen nilai nya mereti sereta bejalaika polisi enggau atur kena bisi ba mayuh bengkah peringkat. 452,559 tauka 38% ari 1.2 juta pelajar IPT ke dipegai KPT nya pengundi ke beumur entara 18 nyentuk ke 20 taun nya setipak enggau pemendar Dewan Rakyat pasal Rang Undang-Undang RUU Perlembagaan Pindaan 2019 ti nurunka ikas umur ngundi, rejister pengundi ngena chara automatik enggau nurunka ikas pengari ti bediri minta pilih ba pengawa bepilih ngagai 18 taun kena 16 haribulan tujuh taun siti tu kemari. Pemansang infrastruktur baka sekula ke udah nyau jai deka majak dikemerat. Kaban Parlimen Sibuti, Lukanisman Awang Sauni madah ke tu dikena nentuka pengajar enggau nembiak sekula ngasaika palan endur belajar ti menyana agi. Lukanisman madah ke kenyau ari taun 2018 nyentuk ke taun siti tu kemari lebih 10 ari 38 buah sekula benung enggau deka digaga baru. Tu nyengkaum sekula SK Batu Niah enggau SK Rancangan Sepupuk. Iya mega madah ke klinik pelilih Subis deka digaga baru ba tanah pemesai lebih 2 hektar di Sepupuk. Iya mansutka jaku tu di Miri ba pengerami nyambut Pra Taun Baru China 2022 ke diatur Servis Centre P218 Sibuti. Lukanisman mega beterima kasih ngagai raban bansa Tionghoa enggau orang ti Miri kelebih agi pengundi Gabungan Parti Sarawak GPS ba pengawa bepilih besai menua Sarawak ke-12 ti mai pemujur ke chukup besai ngagai GPS menang. Ba pengerami nya iya bisi nyerahka geran RM5,000 ngagai Palan Pelajar Tumu Nembiak Mit enggau RM8,000 ngagai Sekolah Jenis Kebangsaan Cina ba sitak Parlimen Sibuti. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud sehari tu tadi nerima penemuai meri basa ari Kepala RTM Sarawak ke baru iya nya Nasrul Hakim Matnoh. Nasrul Hakim madahka tuju penemuai meri basa tu nya endur berandau pasal kaul gempung kerejasama ti udah ditanggam RTM Sarawak enggau Perintah Menua Sarawak. Nasrul madahka ba penemuai keterubah iya ngagai Tuai Pemegai Menua Sarawak tu mega bisi berandau pasal gaya pemansang di Sarawak kelimpah ari terus nyediaka program TV enggau radio ti relevan sereta manah ngagai rayat di menua tu. Ini mendekatkan lagi lah hubungan antara Jabatan Penyiaran dengan Kerajaan Negeri, terutama sekali di pihak istana lah. So saya rasa kita mampu meneruskan lagi lah program-program kerjasama yang kita buat selama ini dengan baik dan kita mampu teruskan. Itu harapan kita dan tadi pun secara tidak langsung apabila Tun sendiri menyatakan bahawa bintang kecil dan bintang P. Ramlee itu harus diteruskan. So insyaAllah this year kita akan laksanakan. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita ba Rumah Tuai Pemegai Menua Sarawak di Demak Jaya, Petra Jaya, Kuching. Kira 48.4% tauka 11,327,531 iku orang udah ngambi tuchuk dos penyungkak COVID-19 naka kemari. Penyampau nya nyengkaum 203,943 iku orang besai tuai ke udah nerima vaksin nya kemari. Nitihka penerang ari Opis Menteri Pengerai KKM ba laman Covid Now, 22.92 juta tauka 97.9% orang besai tuai di Malaysia udah tembu betuchuk vaksin lalu 2.785 juta tauka 88.5% nembiak ke beumur 12 nyentuk ke 17 taun mega udah nembuka tuchuk vaksin sida. Ba portal GitHub KKM, 12 kes pemati ketegal COVID-19 bisi dirikodka kemari Kalai Sabah enggau Selangor sama ngerikodka tiga iti kes, Johor dua enggau sama siti kes di Melaka, Pahang, Perak enggau Pulau Pinang. Berita entari ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Suah nuchi jari ngena ai enggau sabun tauka hand sanitizer kena nyeliahka penyakit COVID-19 ari ti berampit. Enggau tu aku Sami Ipat madah kediri mupuk dulu.